Introducing Garo A·chik 5 GFF. An·chingni Kami19 FF video tariataha ga·supetange an·ching uako nichengna aro bina reactionko ka·skanamo. Hai. Garo 5G-ara me·apasa sokon da·nang·aio. Ma·sija sanga. Oh. Chingade me·apana batgipasa Kami19 FF. Aro nang·ni ua biri cigarette packet-o 50 dakgipa. Uade antiba sokrangjaode. Antio 50 dake baita bon·gen. Chanchibo. Uade angnide 100, antisana ong·gen. Aio chanchibo Kami19 FF nade. Aro chanchiba changkujonggen. Angchi singataibo. Anga aganataigen. Chatangna kenisana aro jikkora ra·na am·enga. Aio, jikgipana ong·a keni. Aro da·o mingsa katta knagibo Kami19 FF na·a. Jikna keni jikgipara ong·ja. Andiba na·asa bilak batgen, me·asasa bilak bata. Andiba power-de me·chiksan bataiane. Na·de goldiksan bred ine aganenga. Andiba na·a jungle bred-rang skajokode.